Цӕгат Ирыстоны дарддӕр кусы ӕппӕтдунеон сфӕлдыстадон пленэр. Ацы хатт ӕм сӕмбӕлдысты ӕрмӕстдӕр Уӕрӕсейы алы регионты минӕвӕрттӕ. Ӕвзонг нывгӕнджытӕ сӕ арӕхстдзинӕдтӕ ӕвдисынмӕ араст сты Куырттаты коммӕ. Ныртӕккӕ уал сты сӕ аивады ирддӕртӕ ӕмӕ нӕхӕсты. Мадзал куы фӕуа, уӕд хуыздӕрты хуыздӕртӕ сараздзысты иумӕйаг равдыст. Уӕвгӕ уый сӕ иунӕг хорзӕх нӕу. Чи фескъуыхдзӕн ӕмӕ ма йӕм чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый базыдтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Вот эта вещь мне нравится, то, что здесь облако заползло красиво. И вообще вот эти по краскам так сложно, интересно, симпатично. Здесь нечитаемый сюжет. Алы куыстыл дӕр ӕрныхас кӕнынц биноныг ӕмӕ бӕстонӕй. Фӕсивӕды разамонджытӕ фылдӕр се ргом здахынц ӕвзонг нывгӕнджыты курдиаты ирддӕр ӕвдисӕнтӕм. Дзурынц сын, бакусын ма сӕ цӕуыл хъӕуы, уый тыххӕй. Ӕппӕт ахӕм фӕлварӕнты фӕстӕ та ногӕй сӕ куыстмӕ бавналынц. Ӕрыгон дӕсныты хъуыдымӕ гӕсгӕ Ирыстоны ӕрдзӕн ӕмбал нӕй. Фыццаг хатт уынынц ахӕм аиврӕттӕ. Уый сын сӕ тыхыл тых ӕфтауы. Я пишу угольным карандашом домик с горами, ну, что символизирует Северную Осетию. Горы очень впечатлили, просто красота, свежий воздух, воду можно пить из-под крана, в общем, супер все. Ӕхсӕнадӕмон сфӕлдыстадон пленэр ныр сарӕзтой ӕхсӕзӕм хатт. Йӕ амидингӕнджытӕ сты «Ты легенда», зӕгъгӕ, фонды минӕвӕрттӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы аивӕдты академийы цур цы Мӕскуыйы сӕйраг аивадон скъола кусы, уыдон. Проекты программӕ апарахат кодтой 10 боныл, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты ӕнцад бадынмӕ не вдӕлы. Райсомӕй рабадынц фондз сахатыл ӕмӕ уайтагъд ӕрдзы хъӕбысмӕ нывтӕ кӕнынмӕ азгъорынц. Фӕстӕдӕр сын саразынц экскурситӕ ӕмӕ та ногӕй ныв кӕнынмӕ. Изӕры сӕ бонӕн скӕнынц хатдзӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Уыдон сын кӕсынц лекцитӕ. Вот эта атмосфера, я думаю, она действует. Цы уавӕрты стӕм ам, цы ӕрдзонӕм, уыдӕттӕ сывӕллӕттӕм гуырын кӕнынц цымыдисдзинад. Ӕмӕ уый тынг ахсджиаг у. Иугӕр кӕд нывгӕнджытӕ стӕм, уӕд хъуамӕ нӕ нывты уа адӕмӕн цыдӕр ӕнахуыр мидис. Цӕгат Ирыстоны ахӕм хорзӕхӕй хайджын фестӕм. Мах спайда кодтам Уӕрӕсейы аивӕдты академийы раздӕры фӕлтӕрддзинӕдтӕй ӕмӕ йӕ иучысыл рацарӕзтам абоны уавӕртӕм гӕсгӕ. Абон дунеӕмбарынад зынгӕ фӕивта, ӕмӕ сывӕллӕтты ууыл ахуыр кӕнынӕн ахӕм ног цӕстӕнгас ахъаз у. Ӕдӕппӕтӕй сфӕлдыстадон мадзалы архайынц дыууын адӕймагӕй фылдӕр, цӕуы сыл иуӕндӕсӕй 16 азы онг сты нӕ бӕстӕйы алы рӕттӕй. Се ссыды нысан канд ныв кӕнын нӕу, сывӕллӕттӕ ма зонгӕ кӕнынц Кавказы истори, культурӕ ӕмӕ аивадимӕ. Задача. Нӕ фонд ӕмӕ цы сывӕллӕттыл аудӕм, уыдоны сӕйраг хӕс у мӕскуыйаг ахуыргӕнджытимӕ базонгӕ уӕвын. Уыдон сӕ фӕцалх кӕниккой нывкӕнынады дӕсныйадыл, ӕрдзы аивдзинӕдтӕ уыныныл. Фӕлӕ нӕ фонды сӕйрагдӕр нысан у, цы ран стӕм, уыцы адӕмы культурӕимӕ базонгӕ уӕвын. Тынг нӕ фӕнды адӕмы иудзинадыл кусын. Хъуамӕ нӕ бӕстӕйы алы регионы минӕвӕрттӕ дӕр сфӕлдыстады фӕрцы кӕрӕдзийы ӕмбарой. Хорз хъуыддаг ма уый у, ӕмӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхицӕн фидӕны хъомылгӕнинӕгты кӕй равзарынц ӕмӕ сӕ семӕ ахуыр кӕнынмӕ Мӕскуымӕ кӕй ахонынц. Проект фӕуыдзӕн иумӕйаг сфӕлдыстадон равдыст ӕмӕ конкурс саразынӕй. Чи дзы фӕуӕлахиз уа, уыдонӕн фадат уыдзӕн фидӕны проекты архайынӕн, стӕй ма йын йӕ куыстытӕ фендзысты Мӕскуыйы дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Хъуылаты Юрий, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.